Malawi Today. The DC. Chilima akanakhala lero akanayivumbulusa miyambi lero. Ndipo lero tikanamvera miyambi yokoma pamene tangosala masiku ochepa chabe kuti tipite kuzisankho. Mwina mwambi woyamba lero ukanakhala unena kuti soka likalimba umakocha ndi nkute. Siku la ukwati galimoto siwonongeka, ikawonongeka galimoto siku la ukwati muziwe kuti mwana wanuyo akupita ku mavuto. Chalakwe vomerezani kuti zinthu zakuvutani. Lero boma likusowa mafuta, ziko likusowa mafuta, kutangosala masiku ochepa kuti anthu apite kuzisankho. Iyi ndi saini ya danger. Iyi ndi chizindikiro chonena kuti zinthu sizili bwino kuno ku Malawi. So kairo mwaona Malawi ena osusuka apita akamuvoterebe yemweyo amene amalira pa TV zulo uja kumadabwa kuti kodi akulu aso mkamwa mwawo muliso mawu opepesa eti koma upresident ndi okoma. Chalakwe zinthu zakuvutani. Andi mwina inu amene muli atikha omulangiza alangizi yake mukanamulangiza tunzanuyo kunena kuti zinthu mmene zateremu zavuta, mmene zateremu mizimu yakwiya mukanavomereza. Andi ine zulo lijatu ndimaona ngati Chalakwe chakufuna achite resign itu kuti zinthu zamuvutatu. Apapa zinthu za yang'ana amanena kuti ng'ombe zayang'ana ku dazipolo zakuvutani mukanavomereza. Munthu kuvomereza kuti ine ndalephera sumakhala chisiru iyayi, koma kukakamira chinthu sayi zina fupa lokakamiza silimachedwa kuswa mphika. Andi ku Malawi kunoko ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri chifukwa m'Malawi muno tilimo ndi atsogoleri anzeru amene atati agwirane manja akhoza kupanga zinthu za nzeru ndikuliwombola ziko ili m'mavuto. Koma ayi mavuto awa amafuta awa, mavuto a forex wa anatichitikirapo sombuyo mu nthawi ina yake, nthawi ya DPP. Koma chinachitika ndi chani? Atabwera mayi Joyce Banda, nzimayi olimba mtima, nzimayi okonda, nzimayi opasa, within a month anachita resolve nkhani ya forex komanso nkhani ya mafuta. Nzimayi itu mayi Joyce Banda lero kuwauza Malawi kunena kuti Joyce Banda uja muvotereni, anthu salolatu kuderera ati kumuderera nzimayi. Koma yemweyo nzimayiyo anapanga ma miracles. Why even kumuderera? Why even osampasa voti? Yeti yemweyo ali ndi experience, yeti yemweyo anachita resolve nkhani ya mafuta. Tili ndi anyamata amphamvu ngati achina Michael Usi aoja zake alibe mulandu. Tili ndi anyamata ngati Akabambe, anthu amene ndi ophunzira kwambiri akuziwa za economy. Tili ndi mamulumuza na mu DPP. Tili ndi anthu osiyana muzipani zosiyana siyana ngati nkhani zimene zizi za economy akhoza kuzichita resolve. Koma kuwaona ndithu awa Akabambewa ati afuna ayende okha, kuwaona Michael Usiwo afuna ati ayende okha, kuwaona mayi Joyce Bandawo ati ayime okha. Inu anthu ngati inu anzeru mutabwera pamodzi masiku asalawa ndikugwirizana ziko ili muliphula ziko ili muliphula. Akakhala a UDF andende awakuuzani kale okhatu anena okha kuti iwo akupita kumaka sapota MCP. Akakhala ena ndi ena zinachita kuziwika kale kumayambiriro kuja kunena kuti amene wasakufuna kuyenda ndi Amalawi atumidwa kuti apange zinthu. Amalawi mukuyenera musamale kwambiri. This is what we call danger warning sign. Muzakampeza munthu wankulu akulira pa TV chamulasacho ndi chachikulu. Pamene pafika munthu wankulu ndikumalira, ndikumachita pulidi, ndikumanamizira opposition kuti ya opposition pali chipani china chake chimene chikupangisa kuti ati mafuta asowe muno Malawi, ndiye ati andionene kuti ndine ndalephera usogoleri wanga umangozowa kuti ali
nyodo nsima ya muthimba pakhosi. Ambuye ndizoona olo mwana wang'ono kumuuza kunena kuti mafuta akusowa m'Malawi munowa akusowesa ndi a opposition akhoza kukusekatu mwanayotu kuseka apapa zinthu zakuvutani inu tapangani pulogalamu yoberayo koma zokuti anthu angakuvotereni ndiye sangakuvotereni chilungamo chake ndi chimenecho. Komano ndikupempheni inu a opposition kuti ngakhale simukufuna kugwirizana koma nthawi yokuti mukamake ndi inoyo mayeso anu ainiyo ndi pa constituency Tale Center mukamake pa constituency pamene popo ndi pamene pali game. Ngati simukamaka pa constituency ndiye kuti siyendatu awa ena akuyenda naayenda naasanzika kumachita kumanyamula anthu m'malole kumasatira ku misonkhano kuti kukaoneke ngati kuli anthu ndipo aMalawi ndino anthu amwano kwambiri. Tazimusatirani munthu akasanzike akusanzikatu tatiyeni mukaoneka kupangeni baibai koma dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Lero ndi alirira atsogoleri okhala ngati azibusa so ndi amene akuononga dzikoli amaoneka ngati ndi anthu opemphera koma omwewo ndi amenenso akumadya ndi boma kumaona kuti mmene alili mavutowa ku Malawi kuno. Azibusa ndi amene anayenera kukhala patsogolo kumaliuza dzikoli chilungamo kumalipempherera dzikoli. Muli bwanji inu a Blantyre Synod? Kaya ulendo wanu umene munapita azana usiku kukalandira ndalama kusanjika uja mwayendako bwanji? Mukamapanga zinthu zanu inu ngati atsogoleri muzidziwa kuti kunja kuno anthu amayang'ana anthu amaona padziko lapansi palibe chisisi. Tikuthokozeni inu a Blantyre Synod kuti mwaonesa kuti ndinu anthu osusuka kwambiri inu a General Secretary a Deputy wanu ndi Secretariat yonse pajatu munapita lolemba usiku munapempha kuti ayi appointment isakhale masana anthu ationa munapita kusanjika kukatenga aliyense ma 5 million. Ayi tikuthokozeni a Blantyre Synod akuluakulu taona zimene inu mukufuna kupanga koma ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ndalama zimene mwalandirazo zikuyimani pakhosi dziko linolo silili bwino. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri chifukwa pamene munayenera kukhala pa maondo ndikumapempherera dziko limene lavundali limene fetereza wache amene akunenedwa ndiwonama yekhaeka akungofuna anyengerere anthu padakali panopo akuyenda m'mizimu kumaanamiza anthu kunena kuti tipaseni chanzika chanu ndikumaperekaponso anthu aja osaukaja kumaperekaponso 2000 ati ya registration koma chonsecho chili chinyenga aphunzitsi. Munayenera inu anthu opemphera munayenera kuchipempherera chimenechi munayenera kudziwa kunena kuti kunja kuno sikuli bwino andi inu anthu opemphera simunayenera kukhala patsogolo ndikumakalandira ndalama. Ena ndi awa Livingstonia Synod makamaka Ankhoma Synod anapitanso nawo ndikumakapanga misonkhano yawo ndikumanena kuti kafukufuku ja amene jandiwonama ndipo seka kuchita reflect zinthu zimene zili pa ground umangodziwa kuti ndalama ndiyoopsa. Anthu ena omvetsa chisoni kwambiri ni mafumu ndi amene amakhala ndi anthu m'mizimu nde agundika tumakamaka matiye ambiri agundika enawo agulidwa magalimoto ngati kumulanje uku atiye akumulanje ku ena agulidwa galimoto tikunena pano ati apita anyamuka ulendo kupita ku Mozambiki anamizidwa ndi atsogoleri kumene koko a MCP ati ulendo ku Mozambiki kuti akatenge mankhwala apa pamene zafika pa ulo mankhwala atati abwere achimwene kuina kulibe kuti ya lero mundiloleso kuti ndialirire anthu awa amachedwa amaboti komanso anthu amene ali ni michini kumizi makamaka kuzera kumera. Tikupempheni inu amera pamene dziko lanu lavunda pamene atsogoleri anu akulira mukanaganizira kwambiri anthu amene ndi alimi makamaka asozi ansomba komanso anthu amene ali kumizi amene amadalira kuti diesel ndi amene amayendesa michini yawo. Mukanapanga ndondomeko yokuti anthu amene akafika ma filling station asamazunzike monga amene akuzunzikira kusalima asamazunzike
monga mmene akuzunzikira ku Karonga, asamazunzike monga mmene akuzunzikira ku Eastern Region, ku Monkey Bay, komanso kuja kumatchedwa ku Machinga. Ndizomvetsa chisoni dzulo ndalandira foni kuchokera ku Machinga kunena kuti amera akaniza anthu amene amapanga nkhani yokhuzana ndi business ya michini kumizi, kuwakaniza kuti agule dizilo. Patangopita maminisi ochepa panabwera pompo mzungu uja ndikumulola kugula mafuta mu jerekani. Yeti munthu wokuda munyaji wa ziko linolo akukanika kuti apeze mafuta kumukaniza. Andipenanso a filling station akakhala kuti amumvera munthu chisoni ndikumugulisa mafuta aja kuti mwina anthu kumuzi kwa akaperese apeze chakudya akumayiseka filling station iyo. Ngati pali filling station ina kumachinga kuntaja uko mwezi uno ndi wachitatu chisekereni, yeti anthu kumene koko amadalira kugwira ntchito, anthu amagwira ntchito pa filling station imeneyo ali ndi ana awo, ali ndi azikazi awo akufuna kudyesa, ali ndi azibale awo. Kodi ngati mukuseka filling station kwa 3 months, kodi anthu amene akakhalira kuti akadalira chane? Ngati anthu amene akapeza chakudya kutiko, inunso amera pamene chiseko chakupanani, pamene mukukonza mapulani yokuti muzichosana ntchito kapena muziphana kumeneko, chifukwa meeting itu inali dzulo yokuti muchosane ntchito kumenekoko, ndikumanena kuti kuli mayi wina amene akupanga sabotage wakumerako. Mukamapanga zimezi muziganizira anthu amene ali kuma remote areas, amene amadalira michini ya dizilo, kwamene amapanga ulimi kapena usozi wa nsomba, amayenera kuti ayike mafuta mboti apite uko azikaweza nsomba kuti azipeza ndalama zodyesa iwowo ndi ana awo ndi akazi awo. Muganizire zimenezi. Ndikulankhulatu ndi inu amera amene mwasavuka sopano. Lero mukapita m'mizimu mupeza sindikudziwa kuti malamulo amanena kuti chani, koma lero mukapita m'matauni makamaka ma residential areas mupeza mukumangidwa ma filling station. Koma dabwa kuti koma abale corruption koma kuno yafika apa, pofika kumaitenga filling station ndikuisiya mkati mwa zinyumba. Kodi filling station imene itatiya yaka, inu amera itatiya yaka, muzapha anthu angati? Anthu ati azamwalire kumalawi kuno ndi angati? Ziko losokonekera pa china chilichonse. So ndimafuna ndikupempheni inuyo amera, chonde ganizirani anthu akumizi amene amadalira michini ya dizilo. Inu mwaganizira anthu amene amadalira uje ni usozi wa nsomba. Anthu akuvutika kwambiri kumakanjira uku, ku Monkey Bay, kusalima uyo kukafika ku Karonga, anthu akuzunzika kwambiri chifukwa chokuti akukanizidwa kugula mafuta. Yeti anyamata ena ndi ena akumapanga madiru bombo tu musanjemo, kumapanga madiru umatenga mafuta kumapitisa ku Mozambiki, koma osagwira apolisi so akuona. Kuli zinthu zonyasa kwambiri zimene zikuchitika muno m'Malawi. Choncho ndikufuna ninene pano kunena kuti nkhani isakhale ya opposition. Kusowa kwa mafuta zakuvutani nokha kuba kwanu. Anthu inu mabandalama koopsa, anthu inu mwapanga zoopsa m'Malawi munomo. Lero zimene zinthu zakupanani chonchi ndiye mukumana mizira ya opposition. Nzima itochedwa Mai Joyce Banda zili mu history. Nkhani yomwe ya forex anayikita resolve, nkhani yomwe ya mafuta anayikita resolve within a few days. Koma soka ilo lili ndi ife ya Malawi soka limene sitimakhulupirirana. Kutero kwa opposition simungadyerere sima limozi. Chimene chikukanika kuti mukhale pansi inuyo a opposition simafuna kukhalira pansi limozi, mmaopana nokha. Olo kuti mupite kumaliro alese amatenga mpando waje osakhulupirirana. Ndi izi zikupangisa kuti amalawi ati akhale m'mavuto chifukwa cha inu a opposition simukufuna kukhala pansi limozi. Taombolani zikwe ili nthawi yathapo apa, nthawi yatha. Inu a opposition ya genuine osakhala makapena amene akumapita kumakanena kuti ife tikusapota Chakwera. Nzoona iniyo zona asogoleri zona mene anthu amakudalirira ni inu a UDF mukamanene kuti inu mukufuna muzisapota Chakwera.
ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndipo ndikutha kuona exodus, ndikutha kuona likulu mwera anthu akuchokamo mu chipani chimenechi cha UDF. Awatu ndiye ndi temberero langa kapena profesa yanga, ndikutha kuona anthu ochuluka akuchoka mu UDF chifukwa cha usogoleri umene usogoleri opanda masomphenya. Anthu akumulirira Bakili Muluzi kwabazi kuti mwana wache iye akanakhala ngati akupanga za abambo ache, zinthu zili bwino kwambiri. Fache bambo ake anali munthu wokondedwa, anali munthu wokonda, pakana lerobe abambo ache amene jayo anthu akuwakonda kwambiri. Bon Kalindo, the DC, akane akwiye ndikuziwa kuti mutukwana mene ena mwatukwanira zulo chifukwa chene ndakususulani babala, ndipo zili bwino mutukwane mukwiye mene mungakwire, koma ine nangonenapo chilungamo. From Njeza Village TA Mabuka, Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.